diolch yn fawr iawn am ddod yn ôl am sesiwn arall o Byd Bach Ni. Dosbarth, baby Sensori a cerdd drwy gyfrwng y Gymraeg ydy hwn. Os na ydych chi'n gyfarwydd efo Little World of Wonders, be arall sydd ar y sianel YouTube ydy union ei fath, jyst bod o drwy'r iaith Saesneg, a mae'r caneuon a fi'n siarad drwy Saesneg. Ond hwn, wrth gwrs, mae yna gymaint alw wedi bod am y fersiwn Gymraeg. Felly, thema yr wythnos yma ydy bwyd. A'r props da ni angen ar gyfer y thema ydy, mae gen i fasgiad siopa yma efo chydig o ffrwytha a llysia ffelt. Sym rhaid i chi gael hwn, achos mi fydda i yn dod yn ôl flaen y sgrin. Mi allwch chi, os da chi wirioneddol isio, ddod a bwyd go iawn o'r gegin, os di'r plant yn gyffyrddus i afal yn nhw, neu os da chi'n meindio dangos y lliwiau gwahanol o flaen y llgada. So mae gen i tomato, banana, moron ag oren yn fama. Ond fel dwi'n dweud, peidiwch â poeni. Ond, mae hein yn fwyd go iawn. Achos da ni yn mynd i fod yn ogleuo. Ogleuo oren, sgen i fama, mae gen i oren, mae gen i chydig o fynt, a mae gen i Byd ginger, dwi'n meddwl hwnna, ginger tea. A beth da ni'n bod yn neud ydy just dal nhw o flaen trwy'n y babis, achos mae o yn ffordd gret o gael nhw i ddefnyddio i synhwyra wahanol. Achos bod nhw allan o gleuo chi coginio, neu pan ti'n rhaid cream anyn nhw gyda'r nos, neu cael bath fel lavender. Mae nhw yn ogleuo, threswm, ond dyda ni eich ddim yn cymryd ar amser i wirioneddol just mwynhau y foment o ogleuo rhywbeth gwahanol efo nhw. Felly, beth dwi wedi gwneud efo'r oren, dwi wedi rhoi chydig bach o dylla yma thraw, a mae o wedyn yn rhyddhau'r arogl yn gryfach. Mi fedrwch chi gael rhywbeth sgynnoch chi o gwmpas y tŷ. Os sgynnoch chi rosemary, neu tea bag, peppermint, be bynnag. Ond wrth gwrs, os di'r babis yn, wedi gael Gymraeg winio, neu'n barod dechrau bita 6 mis, illa sa'n nhw licio torri fan i hanner a bod nhw'n dod yn flat i ceg hyd yn oed. Mae fyny chi sy'n nabod eich plant, chi sy'n gwybod be di cryfdera nhw a be fedra nhw'n wneud. So, plat bach o bethau neis. A yr ola, da ni di iwsio hwn lot o weithio do, yr Sensori blanket. Os na da chi dal heb gael eich ddilo ar un o hein, darn o ffoil o'r gegin. Byddwch yn ofalus, mae ffoil yn lot mwy, mae'n ripio'n haws, a mae'n fwy brwnt. So, please, hyd yn oed pan da chi'n defnyddio hein, please gweithio chi'n gadael o babis yn unsupervised i'r gair Saesneg. Just for cofn, ond maen nhw wrth bodd efo hein dydy. Os da chi wedi cael un yn ystod y daith o Little World of Wonders, dwi'n gwybod, oedd rhydd y ferch lle, oedd hyd gwirion i fo hwn. Oedd mor syml. Reita, ar wahân i hynna fel dwi'n dweud bob wythnos. Yn lleisia, yn corff ydy'r pethau eraill. Felly pause the video now, fel dwi'n dweud yn Saesneg, a cerwch i'n ôl chydig o'r props, a dewch yn ôl i ymuno yn y gân agoriadol. Barod? Helo, Symai, croeso mawr i Byd Bach Ni. Helo, Symai, croeso mawr i Byd Bach Ni. Do, re, mi. 1, 2, 3. Helo, Symai, croeso mawr i'n Byd Bach Ni. Clapachan, dod a wen i mi. Woohoo! Hwrre! Reita, dowch i ni gael gweld be sydd yn y fasgiad siopa. Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod y gan yma, reit? So mae masgiad siopa fi fama'n barod. Pwy sy'n gallu gweld beth sydd ni? Da ni'n barod? Be sydd yn y fasgiad siopa, fasgiad siopa, fasgiad siopa. Be sydd yn y fasgiad siopa, dowch i ni gael gweld. Moron sy'n y fasgiad siopa, fasgiad siopa, fasgiad siopa.
Moron sy'n y fasgiad siopa, moron neis I de. Be arall sy'n yma? Tomato sy'n y fasgiad siopa, fasgiad siopa, fasgiad siopa. Tomato sy'n y fasgiad siopa, tomato neis I de. Banana sy'n y fasgiad siopa, fasgiad siopa, fasgiad siopa. Banana sy'n y fasgiad siopa, banana neis I de. Beth sy'n ôl? Oren sy'n y fasgiad siopa, fasgiad siopa, fasgiad siopa. Oren sy'n y fasgiad siopa, oren neis I de. Lot o bethau blasus. Neis iawn. Reita. Dowch I ni ganol y pantos a'r hoi nhw ar ein glinia. Reit, fel dwi'n dweud bob tro, y ddengad i'r plant y mwyaf o support maen nhw angen ar gyfer eu cefna a'i gyddfa chi sy'n nabod nhw. So, os da ni'n troi nhw am yr allan fel hyn, jyst cael yr ddengad just efo'r cefn a'r pen ar yn corff ni, a bod chi just yn mynd fel hyn, ond yr hynna nid ydyn nhw, a bod nhw'n siarad bones, bones, bones. Gora oll, da ni'n barod I mynd drot drot, mynd drot drot. Barod? Mynd drot drot ar y gasau gwen, mynd drot drot i'r dre. Mam yn dod yn ôl dros fryn a dôl, a rhywbeth neis neis I de. Be sgyn ni? Teisen I syl a banana I bil, a thamad i'r gath a'r ci. A fel mawr iach I ben y gwas bar, rhywbeth neis neis I fi. Rhaid eto? Mynd drot drot ar y gasau gwen, mynd drot drot i'r dre. Mam yn dod yn ôl dros fryn a dôl, a rhywbeth neis neis I de. Be sgyn ni? Teisen I syl a banana I bil, a thamad i'r gath a'r ci. A fel mawr iach I ben y gwas bach, a rhywbeth neis neis I fi. Be sy'n neis neis? Millionaires short spread o Marks and Spencer's di favourite fi ar y funud. Wrth fy modd. Dwi'n meddwl wyau pasg. Beth bynnag am hynna. Reit, beth gyda ni nesaf? Tebod bychan ydwydd. Dach chi'n beth, o'n i'm yn gwybod y gan yma'r fersiwn Gymraeg, tan nes I llyfrgell Gaernarfon efo'r hyd y ferch. Ac o Leri y ddynas oedd yn rhedag y sesiynau cerdd y fanna, oedd hi wrth I modd yn canu'r gan yma. So mae Leri, mae hon I chdi, reit, achos dwi dal I chofio hi. Reit, bwys eisiau panad o de, wneud y banod fynd ar y llawr o'n blaena ni ar y cefran eista fyny, achos fe ni mynd I fod yn gwneud chydig o'r symudiadau. Da ni'n barod? Tebod bychan ydwydd chrwna ddeg, dyma fy nghlust a dyma fy nheg. Pan dwi'n dechrau stemio dros y lle, rhowch droi mi a thywall te. Dwi'n barod eto? Tebod bychan ydwydd chrwna ddeg, dyma fy nghlust a dyma fy nheg. Pan dwi'n dechrau stemio dros y lle, rhowch droi mi a thywall te. Mae gan bach cute, dydi? A ydych chi'n gwybod be? Y mwyaf ydych chi'n canu y cynnion gwerin yma I blant, fel dwi'n egluro yn y fideo Saesneg, mwyaf ydych chi'n enw drosodd a throsodd a throsodd. Mae'r plant yn mynd I gofio patryma, a maen nhw'n mynd I gofio rhythm. Hefyd maen nhw yn mynd I gofio'r iaith. A mae hynna wrth iddyn nhw ddatblygu pan maen nhw'n dechrau siarad, hwyrach ymlaen. Mae hynna yn dod o fydd mawr iddyn nhw. So, pe bynnag gewch chi gyfle I ganu, fel dwi'n dweud, sa'ch chi'n gallu bod efo'r llais gweitha yn y byd, ond di'ch plentyn chi ddim yn mynd I boeni, achos iddyn nhw, maen nhw yn mynd I feddwl bod chi efo'r llais gorau. So, go for it, a keep going. Yeah? Rwan, gan I ymestyn am, y blat, sydd efo'r bwyd. Stiff fan.
Mi fai nes at y camera chi gael gweld. Cadwch y plant ar y llawr os dyn nhw'n hapus, neu'n ista fyny, just shuffle ymlaen fel hyn, neu os dyn nhw'n dod ar eich glin chi, fel fel Lucy, efo fi yma wan. Barod? A gyd ddech chi'n mynd i wneud ydy cymryd un eitem ar y tro. Neu bach o fynt yma. Wedi gweld dwriau gwell fod yn onest ydy. A neu fe bynnag pa fath o berlysia sgynnoch chi. Dwi'n tapio fo i ryddhau'r arogl yn fwy. Neis. A gyd ddyn ni'n mynd i wneud ydy ddalo o flaen trwy'n y plant. Y bobbies. Neu os dyn nhw eisiau gwneud i hynna. Ella fydden nhw'n trio i fita fo o chawnt. Ond mae hyn jyst yn neis iddyn nhw'n cael profi rhywbeth gwbl wahanol. Rhywbeth sy'n nhw'n gwneud yn ystod y dydd fel arfer. Jyst eiliad bach. Gewch chi gymryd o ar pes eich hunan. Os dyn nhw ddim yn licio fo, symudwch yn eich blaen. Ysgara fi nesa. Teabag. O hwn reit, greu mae'n fyny drwy'n rwy'n. So, rydych chi'n stwffio fo dan i trwyna bach nhw. Just laf bach. Dyn nhw'n mwynhau. Di chi gada nhw'n agor. Dyn nhw di cega bach nhw. Weithio fel chi tafoda bach nhw'n symud pan maen nhw'n clywed o'r ogli o beth gwahanol. Neis. Dyma hwn. Dwi'n licio goren. A na fo, jyst siaradwch drwy be maen nhw'n pa liwdio, mae hwn liworen. Dyna maen nhw'n licio, jyst chi siarad. A ti'n gallu oglio hwnna? Di'r oglan felys. Mam. A gynewch chi hefyd. Neu nain, neu taid. Neu dad. Dad yn oglio fo. Mae'n neis dydi. A cariwch ymlaen. A hyd yn oed, weithiau os da chi'n cwcio ar y gegin, neu os dyn hwn yr heicher, just weithiau cymryd, sa'ch chi'n licio oglio hwnna. A just, so bod nhw'n dod i arfer defnyddio i synhwyra, o wahanol jyst bod nhw'n gweld lot, bod nhw'n clywed lot o tres o fan, bod nhw'n teimlo. Ond, da ni'n anghofio weithiau mae trwy'n dydan. So dyna ni, bach cute i chi drio. Hwna draw yn fanna. A da ni am ystyn y Sensori blankets. Reit, dwi wedi gosod y blancad ar lawr rwan, bach yn swnllyd ydi o'i wneud pan mae'r camera wedi troi ymlaen. A be am gael bach o tyfu time, amser bola. Da chi'n gwybod, wrth gwrs, be di cryfderach plant os dyn nhw'n hun, a maen nhw jyst yn licio rolio rown a cael teimlo'r blancad fyna gret. Ond y fengach ydyn nhw, neu'r fengad ydyn nhw, sori. Ella bod nhw'n di arfer. Fel dwi'n dweud, weithiau mae cael nhw jyst dros eich glin fel hyn, a jyst yn sbio ar, waw, byddwn ni'n gweld a byddwn ni'n deimlo'r gola yn adlewyrchu. Mae hwn yn ffordd gret, achos oedd rhyd y merch y gas gyda hi tyfu time. So mae cael fy wyn dros eich glin fel la. Yn gret. So cariwch chi ymlaen y fanna i sbio beth sy'n ar y blancad. A dwi'n mynd i gannu Modryb Elin Enog. Mae hwn yn debyg grimpog go flats dydy, lle. Da chi'n gwybod y gan ma? Modryb Elin Enog. Sa'n grimpog yn eis fe. Here we go. Modryb Elin Enog, os gwelwch chi'n ddag a'i grimpog, gewch chi dade a siwgr gwyn a ffwdyn lond eich fedog. Modryb Elin Enog, mae'n hegin grimp am grempog. Mae mam yn rhy glawd i nôl y blawd, a sian yn rhy ddiog i nôl y trion, a'n had rhy wael i weithio. Os gwelwch chi ddog a'i grempog. Be da ni weld ar y carpet? Sa grempog yna? Rhaid eto? Ia? Oce. Modryb Elin Enog, os gwelwch chi'n ddog a'i grempog, gewch chi ddade a siwgr gwyn a ffwdyn lond eich fedog. Modryb Elin Enog, mae'n hegin grip am grempog. Mae mam yn rhy glawd i nôl y blawd, a sian yn rhy ddiog i brynu triog, a'n had rhy wael i weithio. Mae'r llais i jyst yn mynd. Modryb Elin Enog. Nath ni gyrraedd y diwedd, dyna sy'n bwysig. O, dyna ni, sori, mae rwsi ar ei gwyneb y fan ar y llawr.
Dwi'n gwybod fydd lot yn fan o'r Sensori blanket. O'r tummy time dwi'n meddwl dim y Sensori blanket. Ond cariwch ymlaen, dyfal barhawch di'r gair de. A mi ddôn. Reit, esgwtio yn ymlaen. Mae fersiwn arall yn sydyn dod i ben. Diolch o galon unwaith eto am ymuno. Gobeithio bod chi'n mwynhau. Na ni ganu y can tata wan sy'n gorffan efo si hilwli wrth gwrs. Felly mae fyny chi, fedrwch chi ddal y plant yn dyn at eich col, neu dros eich ysgwydd, neu cariwch ymlaen efo'r goncad. Mae gwbl fyny chi. Felly, Rosi bach, ysdi fanna. A na i weld chi yn ddiar iawn gobeithio am sesiwn Gymraeg eto. Hwyl fawr!